les sources. Errant sous le dôme emperlé, des verdures ensommeillées. Parfois, au sortir des feuillets, l'œil clair des sources m'a troublé. L'oie regarde, et l'aurore éveille, dans ce regard lent et discret, comme l'étonnement secret d'un jeune esprit qui s'émerveille. Comme en un rêve de candeur, l'oie regarde, et l'étrange flamme des choses qui viennent d'une âme illumine sa profondeur. L'œil des sources est plein de larmes, et plein de reproches perdus, et des remords inattendus s'y reflètent comme des armes. Le long d'un bouclier d'argent, la vie est là qui, solennelle, attend et darde sa prunelle, fixe sur le monde changeant. La vie aux éléments rendus par les héritiers du limon, foule sans yeux, foule sans nom, sous l'éternité descendue.